Ассаламу гӀалайкум, ххирял магӀарулал. Ассаламу гӀалайкум, ахӀерти дарганти. Ассаламу гӀалайкум, аявлу къурдашлар. Салам ххирасса, Лакрал агьали. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматлу зи лезги халкь. Салам, хӀурматлусса Лакрал агьали. Хари руцӀунила цӀа кулгус ущал хьуна бакьин. Гьакьину жучӀа хъамалу ур лингвист, журналист Сиражутдиннул аьрс Къапиев Ильяс. Ильяс, вил цӀабаллалийкун чӀявусса цӀухлан бикӀай Апанни Къапиевлул 150 дуссар миннан гъансса урив-тӀи, вия цӀухлан бикӀай, буси вила тухумрая, вила кулпатрая. Апанни Къапиев Къанаюртул буттал суракьу. Ттул бутталпу Исмаил Къанаюрмунал суракьу. Ттул уьрмалавгуну бур, ттуя тува бусларча, ттул уьрмалавгуну бур гъумук 1944-шинал гъумук. АцӀнай мера шин хьуннинкӀий дуклайгу ювкӀуну, яла шилуну увкӀуну, гьанжалий увхуссара Дагъусттаннал хӀукуматрал педагогический университетравун англо-немецкий отделениелул институт иностранных языков. Гикку яла дуклайгу ювкӀун хурашинай, 2001-шинал увхуссара аспирантуралун, очный формалул, по сравнительно-историческому, типологическому, сопоставительному языкознанию Кавказского региона. Миккугу ттул вообще научный деятельность му дархӀуну дия Лакку мазрацӀун. Сравнительный анализ дуллай уссияв урус мазралгу, лакку мазралгу, инглис мазралгу, шамма маз кундишалгу сравнивать буллай. Яла шин ларгунни ттул МахӀачкъалалийсса учкулардавсса цанниву дарс дихьлай, инглис маз дихьлай. Гания мукьах шинва дачӀи хьунни ттул жула Гъази Къумучи фондрал исполнительный директор учай, мунил проектирттал каялувшиву дуллай шинва дачӀи ларгунни. Гания мукьах уже цӀана жула ва Ухсунил Кавказрал региондалул специальный корреспондент ханаюра жула федеральный хӀукуматрал информационный агентствоттал. Ци журалул информация дуллай ура ина, ци республикарди? Жур основном ттул дав Дагъусттан Республикалул лагмаялтту хъанай дур, политикалухун дахчусса, социологиялухун дахчусса ва жула этнология учай ве, мукунма миккугу малим мазурдил чулухунмай культуралул, маданиятрал чулухуннайсса информация чӀявусса дикӀай. Чулуха минами информациялул кӀулши дуллалисса репортаж дикӀайссар. В основном дав мунихун дархӀуну дур. Хъун мурчӀин цуми республикардин чун багьай аьрххи? ЛичӀи-личӀину, даврил ялу къагьарчагу укунмагу, чӀявуну Къарачай Республикалин гьан багьай, Кабардинна Республикалин гьан багьай, яла жула чӀахурайсса Ингушна Республикалин гьан багьай. Мунияту, но основном на хъанахъиссара, ттул дав дуссар Дагъусттаннал лагмаялтту. Гихунайсса вилда даву так журналистикалину гьашивудантӀи урав кьай, гихунайгу мазра хазунсса пикрилай урав? Аллагьнал кабакьирча ттуну ва мазрал ххуллу язи бувгьусса на укунма бакъари, му дакӀнин мукуну чай, му хъунмасса махъ хъанай бури бакъари кьавулли, амма дакӀнин чай бунутӀи му мазрал ххуллу язи бувгьусса цӀана И мунаму илмулул чулухъунмай буккан буссагу муххуллу дакӀнин чай бунутӀири. Тти Аллагьнал кабувкьуну, на ванину къазансара, тти ганайгу хунайгу ачин пикри буссар, иншаллагь. Ина лакку мазрай чичила чимунил кутӀану чичирчагу вил пасихӀсса маз бур, винма хасса лаличӀисса хатӀ бур, шил дийхьуссар виктарс? Ттул яла ур учинма лакку мазрал учитель, ванан балларча, мунан къаччан бикӀандиссар, му икӀайва муаллим, учитель. Ттул хьхьичӀа хьхьичӀунма муаллим хъанайур Абдулмажид Ансаруллагьович Исмаилов. Му Гъумучал лицейру дарс дихьлайгисса лакку маз ва литература. Мунал сайки вообще учин му дакӀнивун багьанса куццуй мазрал кьимат бищун муналлила хьхьин бусса. Вот, муниннин хьхьичӀ бия, личӀа-личӀисса бия преподавательталда лакку мазрал. А мазравун дакӀнивун бюххъанса куццуй мунал диркуссар дарс, и мунал гьарцачӀумал гай программалул иттадаракьусса му 45 минутрал муттали му икӀайва гӀурус мазрай махъма учари, гӀурус мазрай махъма учари. И мукун цукун учави тарбия хьуну. Гания мукьах, да, му мазрал чулухъунмайсса ттун къакӀулли цуксайт ххуйхус буссар юттула маз, но амма мазрал чулухъунмайсса ххяххявун муналли, гьану муналли бивсса. ЦӀанакул зунттава яла пархъанахъисса жула хъунмурник ялала гилай дур. ЖагьилмикӀ Шагьрурдинбай ликъа буклай бур. Шарабалда бугу халкь чан личӀлай бур, ххялтӀа дуклай дур. Муни цӀун бюгӀгьуну лакку мазрай гъалгъадисса инсанталгу гьай-гьай чан хъанай бур, вин цукун чӀалай бур лакку мазрал ялун бучӀанди му? Нава аспирантуралу дуклакиссачӀумал на чӀявну ванава масъала буцара жула инсантуран. Нава аспирантуралу дуклакиссачӀумал шанна шинал муттали на бивхьуссия укунсса эксперимент. Жула лакку мазрал кюрттарав Гъази-Гъумук дуллуну мукунсса сияхӀ, художественный, учай художественный литературалул мукъуртил лакку мазравусса. Яла сияхӀ учалартал ва сияхӀ жула архаизмы учай мазраву, тарихравун лавксса уже ишлакъа буллалисса мукъуртил. Цалчинмур шинал му сияхӀрай ттул респондентал, учай гӀурус мазрай респонденталну буссия 15 шинайяту 30-35 шин хьуннинсса инсантал. Жула чӀан, учай лакраву яхъанахъисса уьрму лавксса. Миннаг цӀухлай суал буллай: вацири, ваци махъри, ваци махъри, ванил мягӀна ци хъанахъиссартӀи, мукунсса суал буллай, мукунсса опросник дуссия на цалчинмур шинал. Ххуйсса результатру дия. Ну, данивния ларири чусса результатру дия. Амма ца шин лях гьанриртӀуну, шамурчинмур шинал мунамува опрос дайхту, уже 10-15 процентрал ялавай хьуну бия кӀулши. Ялалай хьуну дия кӀулши. Ттул пикрилий, агарда хӀакьинусса кьини му миллатрал цалла чиваркӀ бухьурчагу, кулпатирттал, учину, вив бахъахьурча маз, кулпатирттал буккан буллай бухьурча маз кьатӀу, дазул кьатӀу, цалла ужагъирттаяту, маз гьунтикъа бикӀандиссар. Жува жулла лакрав буссаксса инсантал цӀакъардал къуманихха бакъа гания гиххунмай зун лакку маз къагӀаркинссар, зун му циван лахьлай бура, мунил кӀанай гӀурус маз лахьхьи. Исса хъунисса хӀатта 500, 600 шинну гъумук яхъанай дусса инсантал мукун бур ялуннанисса никиракти. Яла миннах суал булайхту, да ина мукун циван тӀивра учӀахъасса инсан. Циван тӀивра мукун тӀив, суал булайхту, адна хъатайлану тӀивра. ЦӀанасса гӀурмулув, цӀанасса хъанахъисса иширтав, ванава глобализациялул мухӀалту найву. А микку жулла чӀивисса миллат, маданият рашшалгу, маз рашшалгу архӀал жун ссанаркинссар. Мукунсса пикрирду инсаннал бакӀрав буссаксса гӀаллай, жула маз уттав къабуккандиссар. А цӀана жу фиксировать дунну ванава шалла Кавказнал региондалуву хъанахъисса ишру, вот, соотношение к численности халдуллай, яла мазрал деградация хъанахъисса миллат, яла ми деградация хъанахъисса миллатиртавсса ца хъанай бур жула лакку миллат. Агарда жува мунилгу хьхьичӀа-хьхьичӀ мур яла агьам мур шартӀ бутӀа хъанай бур кулпатрал вив маз ябав. Агарда кулпатрал вив маз яхъа барчай, уже гьунти хавай жува бизантӀиссару ва жума мазгу, тарихгу цӀазагу къакӀулсса инсанталгу. ЦӀана тарихрал чулухъунмай учирчай чӀявуми бикӀай, вагь, тарихрал источникру, тарихрал думур дакъамур гьарза гӀурус мазрай ду. Лакку мазрай думур дакъамур ливчӀун дакъари. Тарих ливчӀун бакъари, перевод къабусса, таржума къабусса, тарихрал чӀапӀив ливчӀун дакъари, ина ци тӀивра, вин ссанаркинни лакку маз. Лакку маз аркинссар гикку, агарда исследователь цунугу ухьурча, лакку маз аркинссар ганан, гай тарихрал чӀапӀив халдан фолиантру учай минами, лахти мешиммай буну гиккун урган халбан, гӀажам халбан. Му бакъари тӀивра. Вот, чӀявуми мукун тӀивра. Яр цукун бикӀайссар 800 шинал муттали диндалул чулухъунмай къарши буклай бурутӀи, диндалул луттир дашшал архӀал кинну чӀявусса гӀилмулул луттир дугу лавкӀусса. Миннал чӀявуми ванава курклив шагьарана тул курклив чӀявусса маччагъангу бур. Миннал бусай кӀикку буссар шарнил лажинну буругуна кӀял гӀямурлу тӀисса зунту. Хъуни миннал къужрал бусайва, мунаму диндалущал къарши буклакисса совет заманнал хӀукуматрал цалчи мур мухӀал инан бикӀайхту. Цинавпа гӀараб хӀарп дусса лу конфисковать бунну, гьаз бунну, хартӀ бунну, шалла шар хартӀ дунну, минами луттир дулавсуну кӀанакӀа кӀял гӀямурлу тӀисса хъумасса зунтул ца ялага буручинсса яла куртӀ мур муруллин вин бивчуну, икьи бивчунад. Циван? Диндалин жу къарши буклай бурутӀи. Яр му диндалин бакъа гикку жула тарихрал цалла чивчусса, цалла гӀурмулия ту чивчусса хъинну чӀявусса памятникру дуссар. Ну, гӀараб хӀарп каркунниша укуну, му не обязательно диндалин посвятить дан. Мунамуния тури мукунсса мухӀалту совет заманнал, совет хӀукуматрал чулухъасса, та заманнал мухӀалту, минами репрессивный мухӀалту лавкӀусса чӀумал минами гьарзад памятникру дакъа дуссар. Яла ци личӀантӀиссар жула? ЛичӀантӀиссар дахьа и бикӀисса балертугу. Хан Муртазали бикӀу, ПартӀу ПатӀима бикӀу, ва там циван? Инсаннал бакӀрав бунутӀи. Инсаннал нярав бунутӀи, бакӀрав бунутӀи, лавсуннай унутӀи му. ДакӀних лавхьуну бунутӀи. Яла личӀандиссар кӀива шамма и бикӀисса балай. Мигу, и Аллагьнай цайнма шукру кӀанакӀа, жула фонд ирттав, мина научный фонд ирттав, луьйчӀусса кӀива шанма мукьва-ххуьва ми памятникру. Жула лакрал кунна, минами мукунсса илмулийсса луттирдал марди заман шиву мукунсса, ну, цаму махъ лахълай бахъа. Мукунсса иш цаму миллатрачӀа бахъари, цаму миллатрачӀа ургарча, минами луттирду бур сагъну, саламатну, минами памятникру, письменные памятники, они досконально изучены. Вот, жучӀара лирчӀун дахъари. Яла мукунсса иш бунутӀири, ве цазагу дахъарха, лирчӀун дахъарха, циванни лакку маз лахьхьина аркӀинсси. Инсаннал мазрал цалла идентификационный код учай. Агарда му маз бахъа хурча, инсаннал цана цува цу уссари укӀунна ахъассар. Жула ва масала буцара чӀявуна. Багъманчинал га мурх жалгъа байхту, агарда мархри учинну къунийсса, ххуйсса гьивчул бухьурчагу. ГакӀанай ина тиха Африканал континентрайтту дургьун папайя, ягу ци дунугу къярта ликӀирчагу, га цалла мархригу, цалла га нанийсса дянивмур къяртагу му ссал хъанай дур, му папайялул хъанай дахъарха. Му дур хъанай гьивчул. Мукуна жула лакку инсангу. Цими маз лахьхьирчагу, цими маз лахьхьирчагу, цими маз инсаннан кӀулну бухьурчагу, ганага лакку маз къакӀурсса инсан му хъанахъиссар, я тих, я ших ахъасса, я урчӀамур зуманицӀ ахъасса, я куямур зуманицӀ ахъасса, дянив ниххе хнайсса, лодкалий учинну, да, я тих, я ших ахъасса инсан. Марх аххуну дахъасса инсан. Унайту маз буруччини аьркинссар. Маз бахъасса инсан му цалла цува ци зиссари къакӀурсса инсан. ЧӀявумайтту шал биллан бикӀи. Нукун къалгъатӀун икӀяхту яр, бин му лакку мазрайтту къалгъатӀина, къалгъатӀина хъайкӀиссар ина цитӀиврат. Амма дул мукунсса понятие дур, дул мукунсса пикрир дубур. Вания мукьвахъ жула ялунна нисса никирайн маз лахьхьин хъабарча, уже гьунтий хъаве, уже маз хъабикӀантӀиссар. Цана чансса бухьурчагу дакӀ тирх учинсса иш хъанай бур, жула ялун буклайсса жагьилтура бу чансса бухьурчагу бур миллатрал кӀулши чантӀу укусса урчру. Му ва фонд, Гъази Гъумучи фондраву лакку вилаят Курандалуву мас кколийсса жула жагьилтурал сакин дунни, Куран лакрал жагьилтурал Куран, лакку мазрал курсругу бихьлай, дарсру дихьлай, лакку мазрал культуралин магьиралугълайн лажинну кӀурабаллай бур ми. Хьунссарий мунийну чараниягу му цӀу бутӀуй гъирарай сукку хьурчагу яла гъиралай шуюкун шуба хӀанссарий му миндал дуллалисса даву. Инагу миндаща гьала гьурттуну ухьукун вин цукунчӀалай бур ми гӀурчӀал дуллалисса даву. Минна бусса гъира гьавас. Цалчин Гъази Гъумучи ина кӀицӀлавгунни. Гъази Гъумучиял фондрал мазур дихьун дархӀусса проект ирттал каялувшиву дуллай уссаран аттикку. ЦӀана мазрал чулгъунмайсса хъинну аякъа хъуннассар. Цирча дянивмур хха хъанай бур му деятельнострал канва учай. Муна му хъанай бур фондрал деятельнострал дянивмур канва хъанай дур му маз буруччав. Мунил чулгъуннайсса чӀявусса проектру дуссар цӀана, шиная шинайннай тӀайла дуклакисса. Мугу винна кӀулли инавагу бияв кӀилла шамилла жучӀа лагерь. Гъази Гъумучи 2015-2016 кӀира шинал мутталий тӀайла дуркусса лагерь ду. Му хъанай дур, На хъавукьунссара учирча, агарда цурда ца миллатрал дининнин биттур къадусса проект къанайту. Дагъусттаннал аьрщарай цурда ца миллатрал мукун, мунаму даражалай биттур къадусса проект. Цанчирча мунаму лагерьданул яла агьаммур цӀана ялуннанисса никиран диял дакъамур шанна шартӀ дузал дуллалиссар программанал. Му маз, тарих ва маданият. Мазрал чулухъасса гьарца ца смена дуссар мура лагерьданул 15 гьантлул мутталинанисса. Мазрал дарсру дуссар 12 дихьлай. КӀяла чара бакъа гьарца къини тарихрал дарсругу, маданиятрал дарсругу, мукунма чӀявусса походру дикӀайссар, къатӀу буккавур, жулла вай Зунттар, Ардал, Шараваллал цӀарду лахьлай уьрчӀан, лакку билаятрал тӀинкӀул булалис. Нукунма микку Гъази Гъумучи 2015 кушинал Гъази Гъумучи тӀисса лагерьданул яла агьаммур кумак буссар жулла жагьилтурал, лакку билаят курандалул жагьилтурал ва жулла Нуруттин Юсупов яла мунал архӀал бавцӀуми уртахъда. Миннашал архӀал на усё кӀикку, на учин къахуйра, но амма учин багьлайбур. На усё кӀикку директорну, яла ми бусетту шал архӀал бавцӀуну, хъач-хъач шундуну, жу шала лагерь лахъарду. Мукунма миннал дуллалисса хъинну чӀявусса ххуйсса давуртту дур, цӀана жула Нуруттинур сельский поселениелул администраторгу хьуну, мунал кӀивашанма цукун учави ипостась учави, миннал совмещатьдан багьлайбур. Жула учирча Москов шагьрулил сакин жагьилтурал, лакрал жагьилтурал сакин дусса курандалийту гъалгъабарча, миккугу жула хъинну хъуннасса хунар. На мукун калли буллайра, цанчирча мукун скооперироваться хьуну, кунначӀанку бавтӀуну, мукун нужмардин кӀилла дуссарив, цал дуссарив лакку мазрал дарсирайн, 50 инсан ганага, жула Аьрасатнал кун шагьрулул масштабругу кӀунну, му бигьасса зат бакъассар. КӀантул аькъхъингу бигьасса зат бакъассар. Миннал му дуллалисса дав, хъинну хъуннасса дав къанакъасса. Сайки цакӀира 16 чиммур, кажется. 16 чиммур числорай виннал тӀайла дурккунни шадур Рамадана. Му жула тарихраву вообще, ва цӀусса Аьрасатнал Федерациялул тарихраву цалчин хьунни мукунсса мероприятие. Москов кун шагьрулий жула вечер лакийтӀи миазруннияту ливчусса инсантал кормить буссар гикку. Гьарцаннан кӀулхусса лакрал миллатрал багьу-бизу, лакрал миллатрал тарих ва маданият. Гайннал укуна инсантал буххангу буну, зузаду кара укуну тӀайла къавукӀуссар. Миннал шаллусса программа дия, му хъинну хъумасса дав дуссар Гасайниев Рашидулгу. Муна шал архӀал бавцӀуми уртахътуралгу. Хъинну разиссара цӀана жула жагьилтурал чансса му чулухъуннайсса аякъа хъинну хъунна къанайтур. Ва хъумму хъуниминналгу, агарда вай жула бугьараминналгу, агарда мукунасса аякъа цӀана жагьилтурах зуцӀуллубиву, хъинну ххуйсса дав дуллалиссарутӀи, къинилия-къинилин миннашал архӀал шай саксса, Му къуйну чӀару бацӀарча, му хъинну хъуннасса. Иш хъанай бур вообще. ЦӀана консолидация дикӀан аьркинну дур. Вот. Тти жула Гъази-Гъумучи этнолагерь гьарца шинал бувайсса, мунил чӀунгу гъан хъанай дур. Гьашинусса лагерьданул хас шиву цукунсса дикӀандиссар, му хьхьичӀрасса шиндардда халувкусса бикӀандиссари, мунил давриву чансса духьурчагу даххана шиндакуссари? Гьашинусса лагерьданул жул пикрили гай шанна увкусса шартӀ маданият мас ва тарих дусса кӀани кӀай сукку къашайссар кӀай дур, гьанулул шартӀру. ТӀайлассар гьашину чансса модифицировать дунну дуссар, му спортрал чулухъагу, бигьалагаврил чулухъагу, ну цӀана учинчай ахъара, ми цукунсса дури, ми букӀ миннан яла цинавпа пригласить буллайвара тӀитӀлатӀисса чӀумар жущал гьала гьурттухьуну чӀару бацӀан. Му тӀитӀлатӀисса чӀунгу жу официальный аккаунтру буссар гьарца социальный сетьртав. Яла илчилулгу кумак банссар му баян бан, му тӀитӀлатӀисса чӀумар жу цинавпа лакран баян бирдис. Му та тӀитӀин пикрилий буру? Жул, Аллагьнал кабавкьуну, июльзулул байбихьулий тӀитӀинчай буру, Аллагьнал кабавкьуну, тти сайн букканссари, цӀана буссар как раз документально гьарзат дузалдуллай. Ми гьарзат дузалдайхту байбишиндиссар. Аллагьнал кабавкьуну. Му тти къалалул корпусрав дикӀандиссар? Тти къалалул корпусрав, му хъинну бучӀисса кӀану бур, цанчирча Гъази-Гъумучи 2015-ку шинал, му Гъази-Гъумучи лагерьданул, вообще му этнолагерьданул цуппа корпус бия, ванава жула гъумуксса интернатрав. Буссия цинавпа гӀурчӀругу, воспитательтаргу, гьарзагу, организационный гьарза, цинарда моментру дуссия таната корпусрав. Тикку тӀайламур буссан чансса цукуну чиви. Къумашиву дия къукъуццун бавкьусса кума бия гӀурчӀру ва вин кьатӀу буккарча, шикку паччахӀхъуллу, тикку инсантал кӀикку, яла туп шихун шарча тихун гьамбагьай. Яла мукун бия шикаятрай цӀурукӀурулий бия цинав. Яла 2016-ку шина жул Абдурахим Дибировичлул укун тихун бизарча цукун бикӀанссар. Тихун бизуну, та вообще укун учинна курортный кӀану бур. Та хъуннасса Дибиров Абдурагим Дибирович ва фондрал председательналгу, яла мунал жу волонтёртурал, чӀару бавцӀу миннал цинаннал, хъуннасса дав дуссар тай гьарзат дуккандан та тиккану, кьабивцӀсса кӀану цуксса хӀалхьури. Совет замана лавгуния мукьах та кӀану бия кьабивтӀун. Тай гьарзат вуьлуьсса чапал шиву гьарзат, мусор гьарзат дуккан дурну, тив ремонтру дурну, гьарзат дузал дурну. ХӀажатхана буну, баннерту буну, гьарца шагьрулул условиярту дурну, чӀаран къулайсса кӀану хӀасул буну, сакин буну, тикку 2016-ку шинал тикку тӀайла дурксар лагерь. Хъуннасса личӀи шиву дия. 2015-ку шиналгу, 2016-ку шиналгу ларгсса лагерьдал хъуннасса личӀи шиву дия, так таната ца шартӀ учирчагу мала. ТӀабигӀятрай, тӀитӀусса тӀабигӀятрай бурдата. ГӀурчӀру бия ва укунсса тӀабигӀят душиву шикку, жун ккаккандуллай бия тук лично ца гӀурчӀру дия. А жун ккаккандуллай бия дар шуллу шиву даххъасса ца, гӀурус мазрай учинна, такие лысые горы нам показывали, говорит, а здесь, говорит, вот тут так вот, у нас даже там нету, говорит, вот, Кабардино туксса гӀурчӀру. У нас даже там нету, говорит. Укунсса кӀантурду, мукунсса шартӀиртта хъинну чӀявусса цукун учави. Хъинну чӀявусса авурши вудулайсса проект. Мукунсса иш хьунни, итти гьашинну Аллагьналкка бавкӀун тиккура данчай ва. Ларгсса шин дардий хьурий мун лагерданний шагьрудай, букӀусса гӀурчӀал ккумаз итххяххяврил чӀибихъунсса чаран? 2015-ку шинал тикку гӀярза лагерданул ялу кайлувши вудуллай уссиявна. Мазрал чулухъагу дарсу дихьлай тикку навайавусса. 2016-ку шинал тӀуща къавхьуна ца мукьва гьантлай бахъа тикку, мукьва гьанта бахъа гьанхъа бавна тикку. Цанчирча ттул вамудаврил итлай ахъара цакӀани ацӀан. И 2015-ку шинал нахъа учин, жумма цинаннан кӀуллихха 12-13 гьантлул мутталий маз итххяххян бан къашайшиву. Мазра цӀунсса гъира, минну парх увкуну, налахьиннаюра маз виша хьунссарив, скайправухъ тук дарсу дихьлан тӀибия гӀурчӀра. Жу цинавппа бавтӀуну, конференц-связь дунну лахьлан лайбуру. Амма мукун гъира, шавкь дуну биями. Сакки, му ца гӀурчӀал бутталгу мали урттун гӀутӀи даина цибу арснан. Ва шикку налак кучуратӀи цинаннак гӀярасатнав яхъанахъисса гӀурчӀ. Жул миллатрал тарих кӀуллив, жу укунсса инсанталлу, жу укунсса гъази гъумучу тӀисса жул шагьру бивкӀуссар танин шяравалу чайцӀана. Амма хьхьичӀ вата шагьру бивкӀуссартӀи гьарза буслай уртӀи. Ца вама ур, гьанжили яхъанахъисса цайя, ца гӀурчӀия. Муналппур, муналппутул кӀулчу хъанайур. Муналппур яр укунни, жу укунни, шяби укун, бусси укунни столовыйлу. Дахьа гъумучату шагьрулу нуйну кӀилчимур, хъируймур кьини хъанайдур. Ялага ялусса рубашкалул банд буккуну ккехту укунни тухку уругун. Яр вин кӀуллив жула лакрал тарихраву, мукун бандру, ялумур банд буккайсса бивкӀусса лагъартрал укунни тар. Инанай лагъ ахъара укуну. Ти на укунни кун танахку уруглай тигу цибунугу бусатӀиура тар шявикуну. Укунура тар шявикун. Буса минал цавайзару бусунни укунни тума къалса. Яла шамурчимма ттула дус хъинну. Гъансса дус ур мунал Суракъарт биячӀ висса Каспийскалайт. Ти та Москвали яхъанахъисса дус укунни ми Дагъусттаннайн аьрххи багьайхту, гъумукун укунни ми цукун чӀун гьандуллай бури лагерданул хъалба. Ти укунни ти гьунтти хави ачин багьлай бур. Гава кьини ачин багьлай бур, ти мигу шябийтун лавгунни, яла ахта кьунайур ти та укунни. Шаннассату укунни, аьрххилул шаннассату укунни. Гъумучату гьанжилин бияннин шалла шаннагуссатрай лакрал тарих, наперебой кунналку перебивать буллай лакрал тарих буслай бия, веннан цибарду укунни. Мукунсса результатру диш. 2016-ку шиналгу мира ми результатру дия, минна арххуйсса результатру дия. Цанчирча тикку ДукӀутӀайла дурксса лагердану, спортрал чулухъуннайсса аякъа хъинну хъуннасси. И гӀурчӀарал мукунна хъинну ххуйсса отзывру дия. Ти Аллагьналкка бавкӀун, миннал му шавкь, гъира, мазра цӀунсса поддержать баншивру, гъази гъумучи ккурандалал сипталину лагерь къуртаршихту, шилу сакин бусси жу лакку мазрал курсру. ЦӀанагу буссар ми функционировать хъанай, цӀана тӀайлассар къурталкуссар, ти ялунчӀилгу мукунма функционировать хьундиссар, ми ва гӀурчӀру автоматически уже гивун записать бунну, му лагердай бивкӀусса гӀурчӀру автоматически уже курсирдун записать бунну, курсирдар продолжение буссар дуллай. Мукунсса системная работа цӀана хӀасул дуллай бур. Именно гъази гъумучи, яла лакку билаят, Нуратдин Юсуповлул лакку Билаят Кьуръан. Минналгу буссия лакку мазрал курсру хӀасул бувну, так 20 миннансса жула центральный библиотекалу. Мукун куннанкку кумаг бан аьркинсса кӀаняй кумаг буллай, куннанкку чӀарав бацӀан аьркинсса кӀаняй чӀарав бацӀлай, цӀана хъинну чӀявусса, хъинну цукуну чави, хъинну дакӀхари хьунсса даврту хъаннай дур цинарда лакрал миллатрал организациярдал. И чӀявучин миннул учай ядро, локомотив как-то ми жагьилтал хъаннай бур. Мунила дур хорошо. Барчалла, хъунмасса Ильяс, тӀайла бацӀубаннав, кабакьиннав, ина дуллали мунни бу, гьарцагу ина чӀарав эцӀлитӀисса дабурта бу. Зунгу хъунмасса барчалла, хӀурматла вайсса лакрал агьали, ялугьланну цӀуцӀусса хьуна бакьа бурттах.